Ei, igun na hon. Bangladeshot sorboccho pidolo murti ibe ai. Bangladeshot jodi sebatte sele ekmatro ibe bile dangor bor pidol dangor murti. Ecche amar subaggo oye ei Buddho murtibo sebatte. Purono oyong, iye olode ei hudogun gajor. Iye olode gajor baneye ai. Iyeni. Ei mondiro bidire. Ei gonta ugurun. Bor bor gonta iyot degede. Ei. Iyeni ekkore purona iye ai. Gajor toktare ja agede, hoi so bojor aro obo hijeni. Indi hudugun gajor. Iyen baje toyon. Siyen olode gaj hotta.